Shalom adita saluhutna, selamat hari Minggu. Pangulani huriata gemi kasih karunia, pasahaton mauliate tu sudehita naro mar Minggu di sadarion. Di Minggu naro rap hita toktong tuhatama namandongani hita mauliate. Damang do dainang tabukama parminggota, tapasada maroha dohot hati-hateta marsat tedumah hita. Amin. Rima hita jonjong. Tainde hon ma Jesus say ingan. Jahoba do raja nunga marpakean hamuliaon ibana marpakean tongon Jahoba nunga dihohoson hagogoon jadi hot ma portibion dang tagamon humuntal hot do habang sam sian narobi sian saleleng ni leleng na doho mar hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Jesus Kristus dohot goar ni tondi perbadian na tumo palangit dohot tanaon say di pasaurohon maton damena tuton di tabe. Amen. Marenda hita muse Roma tu Jesus. Oh
Rap tahat tindakon matang yang panindang nyon. Ale amanami na di Banua Ginjang, nama no pahami sian holong ni roham, nama ngaramoti hami marhite-hite holong mi, jalana patahon hami di bagasan holong ni roham, mardongan haserepon ni roha, upar hotopot hami dona soholong i hami ho, sian nasaroha, tondi pikiran dohot gogonami, jala dongani pendang huhaulangi hami, songon pakolong ni Kristus di hami, namian dongulum di bagasan tondi nami, alai hutulak hami doi marhite-hite pangalaho nami, hutulak hami do tondim, dang huradot i hami lomo ni roham, ipe sesama nasa dosa nahula hami, urupi mahami paturehon pangalaho nami, jala di bagasan panogon-nogon di tondim mahami, isude ulaon nanaeng ulon nami tujuluanon, asa gabe patar di bagasan hami, dohot di bagasan saluhut halak, hamuliaoni panopionmu, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom maita martangiang di bagasan ohatabi. Amin. Martuama manangise naong sinisaan pangalaw sina, naong hinukupan dosana. Martuama jolma iya so dijujur Jahoba tu ibana hajahaton, jaladang marpangalatsem tondina di bagasan. Amin. Rap mandok mahita di tangiang ali amanami. Ale amanami na di Banua Ginjang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai hodona punah harajaon, dohot hagogon, dohot hasangapon, rodi saleleng nilelengna. Amin. Responsoria di hita sadarion imasian pesalmen bindu 50 ayat sada sahatu ayat onom rim mahita jongjong. Pesalmen bindu 50 ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsoring-soring. Makuling do debata Jahoba jala martikting tu tanoon sian habisaran tol hasrodi hasundutan. Sion situani hirahang dengan marsinondang debata. Tainaro debatata jaladang tagamon hohom ibana, di jolonado api mandilat-dilat, jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di piodo aga langit sian ginjang, rodi tanoon, asa diuhum bangsona. Papunguhamu tuau akan daulat maroha, akan marpadan dohot au marhite-hite pelean. Jadi dia bari tohon aka langit mahati goranna, ai apala debatado panguhum sangap madiama. Sia
tahatidakon mahata haporseotai. Au porsea diribata Jehovah, ido ama pargogo na sohtudosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak diribata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sahapupuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit, di pangumuan ni Silatus, na mate terpajar do ibana di hau pinorsilang, jalan tanom. Dungi mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laundul di siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatudosani, di sima ibanamu sogotu tanoon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria topani ala Kristen akan na badia, dohot yasan di dosa, dohot dihatai na mandok, mula mengulu dosogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Hundul mahamu. Pistel di hita sadarion, nagabe patujulo ni jamita imasian 2 Korin 4 ayat 3 sahatu ayat 6. Songonon mahatana. Jala molotung tertutup barita nauli nahu jamita hon hami, di akanalaho magodoi tertutup. Ai di papitung debata ni portibiondo pikiran di akana soporsea, asa unang nasida di patiur sondang ni barita nauli. Nataringo tu hasangapon ni Kristus, natardok sumat ni debata. Aindada diri nami hujami tahun hami, Kristus Yesus do. Paboa ibana Tuhan, alaina posomuna do hami alani Yesus. Ai debata namandokon marsinondang hatiuroni sian hahulomani, ibano do patiurhon rohanami. Pabisar parbinotoan disangap ni debata, na dibagasan bohini Kristusi. Amin. Martua maaka naumbege hatani debata, jala nauk biopsa. Amin. Marende mahita Moses sian endeta nomor 200.
mahamu. Tabegema tikting ni huriata. Salam, tikting ni huriata. Sadarion, songona biasa, gelombang pertama beribadah jam 8, gelombang kedua masuk jam 10 sada secara offline dan tidak ada live streaming. Persembahan di pasat jemaat pada saat memasuki ruangan ibadah. Di hari Sabtu tanggal 20 Februari 2021, Mardalado kelas katekisasi CD di Batupa di gereja masuk pukul 10 WIB dengan mematuhi protokol kesehatan. Di hari Minggu tanggal 21 Februari 2021, kita tetap beribadah gelombang pertama dan gelombang kedua jam 8 do jam 10 sada secara offline. Dalam persembahan di pasakma ditiki memasuki ruangan ibadah. Akar ruas surya nama orang tahun perkawinan sian tanggal 14 saat tanggal 20 Februari 2020 sada adong do gudangna opat kepala keluarga. Akar ruas nihuria na orang tahun hari tutubu tanggal 14 saat tanggal 20 Februari gudangna 10 nom halak. Songonom mahata nibata tunasida sian pesalmen tulu putulu ayat 20 saat 20 sada. Saya dihalunguton rohanami do jahuba ibana do panupaki do lebu-lebu nami. Ay mangasahon ibana marlas ni roha do hami marhaposan tu goarna nabadiaido hami. Keluarga besar Gereja Metodis Indonesia Kasih Karunia, pasahaton selamat ulang tahun Gajangma umur muna, ipas jala guklas niroha mahamu toktong tuata Yesus Kristus ma nama masu-masu. Nama ragam, hasil keputusan rapat majelis dan di tanggal 10 Februari 2020 sada, napar julu ibadah kebaktian minggu dibuka Ima Sadarion tanggal 14 Februari 2020 sada. Ibadah dilaksanakan 2 gelombang. Gelombang pertama jam 8, gelombang kedua jam 10 sada. Napa tuluhun kebaktian ibadah minggu dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan yang sudah ditetapkan Satgas Covid-19. Napa opaton ibadah dilaksanakan secara offline di gereja, secara live ditiadakan. Bagi Bapak dan Ibu, saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan persepuluhannya melalui rekening gereja. Songonima tikting ni huriata martang yang mahita. Pinuji pinasangap upasat hami tuho ale amanami na di surgo para sirohan na sumurung natoktong mamasu-masu hami sahat tu tikyon. Molotuk pe Tuhan di nama nugut Aryon boy hami sahat tu bagas joromon suasongoni ruasmu nadong di bagas jabu nabi marsaur do tami marede martangiang lau ubg hatami pasu-pasu matuhan sahat matuhami tod di perbadiai asa badia hami
Jalan marhite to dimima mangalinggomi hami. Laho mamuji dohot pasanga pokok. Ali amang mauleate mah saat ditikion toktong dohami marhahi pason. Di pasu-pasu hodo hami di dalan ningulu nami. Boy hami marha cukupon di hari-hari naung udalani hami. Amang perdingan bahasa ditikion mardongan uduk niroha inarap hami mangido marhite tangiang parjolo Tuhan sesa dosa nami asa talup kami majalo pasu-pasumi aijolma nagali do hami Tuhan bagi matang yang nami ditikion masa sahit pandemi corona COVID-19 di bangsa nami, dohot bangsa na humuliang. Nungadong Tuhan lubi hurang satau bolon di situasi na mabayan hami mabiar khawatir ketakutan. Alai ala toktong do hami marha porusak tuho, gabi boy hami marha gugon, sahat ditikion. Tuhan mole hate maamang ala diliok kodo tuhami bisuk hapistaran nasian gijang nungadong vaksin COVID-19 nan disuntikon tu akadongan nami pasu-pasu Tuhan asa rencana vaksin boy mardalan dengan sesuai tu rencana ni pamartanami asa sudah kami madapot giliran penyuntikan vaksin 10 siaon. Asa hatop mago saiton di tonga-tonga portibion jalan keadaan nami be Tuhan. Boy normal kembali. Posdo rohanami Tuhan. Campur tanganmu do sude madongani pamartanami. Ale Yesus si parmahanami. Kuria nami Gereja Metodis Indonesia wilayah sada 2 pengembangan uluan kuria nami bisop nami nasida do Tuhan na memimpin Tuhan mojuon para raton berita naului pasu-pasu Tuhan amang bisop nami bahen ma nasida gabe pade bagas lewat Tuhan bisuk parsahalai nasida asa lam tambah maju uria namion rap pangulana asing ima satai sanguluan distrik superintendent padita guru Injil nang calon guru Injil nasida di jolo nami Tuhan lerma Tuhan pos niroha asa mardalan tinggan pamajubon uriamon suasongoni ali amang Gereja Metodis Kasih Karunia sian majelis le speaker calon le speaker dot sude seksi na adong sekolah minggu P3MI P2MI PWMI mangula mana sida di bagasan lasni roha masih beta-betahan mengalian rohana nara pati bulhon guarmi mar dame-dame di bagasan holong nasiakko ale jahubah di batanami gudang do pasu-pasu di pasato tuhami ganuk marsada-sada hamoraon hagabeon dohot hasangapon lumobi Tuhan anak kon nami nang pinalumehommu tuhami sian namet-met saat tu nama gudang pasu-pasu ma Tuhan ianak kon nami tabai Tuhan parbinotoan na lehot Tuhan tu nasida biar midaho jala hormat nasida marna tua-tua asa gabe jolma nature na sangap di tonga-tonga ningoluna
berhasil na sida jala beruntung, jala karir na pe Tuhan tok tongdo meningkat ala niho. Yana kon nami Tuhan naung cukup umur, aledang adong dope sirokap ni todina, patudu ma Tuhan, tulo mo ni roham, asa lam marlas ni roha. Suasongan ni Tuhan na mar hotlipe, aledang adong dope na sida tubuan anak do tubuan boru, ale amang lehon ma pasu-pasu na sumurungi tu na sida, asa marlas ni roha, dang adong Tuhan na subui tarpatu paho. Ale Tuhan, ruas ni huriamon, na di bagasan arsak ni roha, di golmit ni nguluna, ala ni ianakon, ala ni parsahiton, ala ni gali pamatang, na adong di buletinon manang naso tercatat Tuhan, pos roha nami, pasu-pasuhomu na sida amang. Mangido kami surdok kun ma Tuhan, tanganmu na beriai, tu na sida, asa malum parsahiton na sida, kolok sudes yang pamatang na, asa lam ditada balgani asi holong ni roham tu nasida. Na tua-tua nami naung lang siya, da amang do dainang, gali pamatang na, tatap ma Tuhan na tua-tua nami. Tiup gomos tangan na Tuhan, asa lam tabajonok tuho, pasahatot todi na tuho, dirina, marpangat cadian na sida tuho, ay hodo si palua, hodo Tuhan na mangalion tempat na kekal di ngulu nami. Pada usian na sida Tuhan, padelean, alay pasahat ma Tuhan, todi, lau manorangi, roha do pikiran na tuo-tuo nami, asa lam gomos, pasahaton diri na tuho. Tuhan satu kinai naing di pararat napo sumima jamita nauli amak padita nami japor mansaragi lewat Tuhan bisuk nasian gijang dohot apistaran asa bui watu sihami hatami gabi sulu di ngulu nami molate ma amang sisa dosa nami nagudangi asa talup kami majalo baga-bagami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami, say sauk ma lomo ni roham. Amen. Pao manomo hatan di bata marende kita senendeta nomor 253 rimma hita jongjong. Saya
Kami ni dibata sian salhut perbinotoan. Ima mangaramoti hati-hati doho pikiratta. Dinarohi tamarsaur. Tua dupan ni dibata. Amin. Salum badita saluna oras. Kita bajupang dong salpu tahun 2020. Alanya kana masa, do alanya ka situasi. Sampai dung di bulan 2 on tak salah dohonokku. Selamat terbaru marihira. Mau lihat di hamu amang inang. Yakka tanggiang muna. Namanangnya kok kami di namasa persahitut di hami keluarga dari setanggal 27 Januari masuk rumah sakit kami isolasi di rumah sakit Royal Prima selama 10 hari. Alai mulai natta do si Joshua anak nami sepudan isolasi mandiri donasi dari Jabu. Alai puji Tuhan dia katang yang ta na mangiduhut tu di bata. Ditangihat Tuhan ni jala mula maami sian rumah sakit na di tanggal 2 Februari. Jala di tanggal 5 swab PCR mahami na laboratorium pemerintah na dong dipancing. Jala hasilna hamina tulu negatif. Mau lihat mari debata, mau lihat mari hita saluna dia ka tangyang muna saya di pasu-pasu debata mahuriatta. Kami pe sehat dinalau mangulahon dinalau makubasi hurian ni debata. Hata ni debata nagabi turpuk jamita di minggutta sadarion. Imana tersurat di buku Nabadia na sinuraton ni si Markus bidusia memukka sian ayat 2 sahak rodi ayat sia songonon maridok hujaha di bagas kuarni tuatta Yesus Kristus dungi salpu onomari diarahon Yesus masih Petrus Yakubus dohot Yohanes ditugihon manasida nakok tu sadadolok na tibo tu nasuhi holan nasida gabe mubama rupana di ida nasida gabe mersilam akka ulusna botar sahali nasodapot botoon ni panusi di tanoon mabahen botar sumoni dungi di ida nasida masih Elia rab dohot si Musa na makkatai do nasida dohot Yesus. Jadi didok si Petrus nga makulingi Yesus. Guru, dengganay di son. Upaulihami madison sopo-sopo tolu. Sada di hong, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto na nidoknay, itong hatahuton si tutudo na sida. Jalaro maobun sada mga linggumi na sida. Laos magpuling suara siyan bagasan opuni didokma. Odo anak holongakku, tangihon hamuma ibana. Alay di na manayli na sida, dang agya ise bedi ida, sasada Jesus do aku nasida. Jadi lahu tuat siya doloki, di
Popai manasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak ia sojolo hehe anak ni jolmai sian namate. Amen. Ido sahatna. Dia mua manami nanami nahinahulungan. Ya temani jamitatta di minggu sadarion tangihon maibana ay debatado imana. Tangihon maibana ay debatado imana. Adong masahalak ama yan sadahuta borhat matu sadakota. Apala dinaborhato ni mana pas ma pakaian na songon pakaian yak ka narihuta nang pewor hatu kota ladang marsipatu marsolok do mana naborhato alai di buani mana mabutalan nama saya belga saya ditiup-tiup mau di perdalanan uksaha di kota di suku ni mana maperbisa di dokma di dia do surum ni mobil di som ni ma di pawa perbisa di dalan oleh atong buam ma tu si di buam ma matodah tu si jala uksaha di si di bereng makka mobil na baga akan baru jala diberengi mana masa ada mobil nama saya bagak jala lomoro hana di rumana mobil nabotar didok matu pegawai narung di si neng jauh do mobilon sedia ma argani alai dibereng pegawai isur umum mamat tahun taksuman naneng menur mobil. Apalagi dibereng mapakaian na biasa-biasa marsolok-solok musa biasa na moloro halak menur mobil kan kunna bagak do penampilan na alai rumah maton dari dama penampilan na songon syakuta tiuk-tiuk musa ibutalan na ana gila do raonin narohani pegawai juma satpam buang matu luar nanggabi mengganggu tulon nami alai margogo may mana madog daong na marsitu tuduaw na law manuhur mobil mon nyom man ay bukay mana mabutalan na ipeyak kong manimejanay hebeng na masagura tersonggok mapegawai kirama sedia warga ni mobil mi kirama dung dikira manginang lu bido pehepeng na siya nargani mobil na barui namina sudisi dia mu manami na namin na hinahulungan jujur do halak mamereng rupa ni jolma siya penampilan luar nagjolo ditanda sa sitong na isi do halak na ternyata nang pesyak huta-huta maton alay sigurak kebeng do imana namora do imana alay dak pula di babu-abuy. Jadi gudang lo halak si songoni nang pe nung ngarap imana alay dak porse mana isi dodongan lo. Nagsongoni do ng Tuhan Yesus nga masayrap do akasisiyan na. Masililing na sidarap alay dang ditad na sida do pe apalatakas Tuhanin. Bahkan nung gudang akatad halongangan nabi nain itu dan Yesus dia dupan ni nasida. Jadi dia mua manami na namin na hinaulungan. Ya dosa dadongan padita warna padita Muhammad Bambang. Kami manajolo tiki kami mula di Urian itu hatta di Perlebihan distrik Sian Waeng di tahun 2004 di do imana ma di Jamitana songonon mertua mahamu
ay tibu di tadamu Tuhan Yesus. Ay memang imana do debatana sa sitong na. Ninna ma. Kuasa hudok somoni. Ay alana nung hudalami ahana tersurat di buku nami. Hudalami ahana tersurat di Bibeli. Memang na tersurat na di Bibeli do na toho. Ninna. Alana imana Porsche itu di Batang di tahun 1925 tiki SMA do mana. Jaladuk Porsche mana tu di Batang diusir memang saja buna. Didok ma dang idok na toras nama dang anak nami leho. Uang gapami mana mate ho ninna. Lau mai mana saja wina torasna alai adong masa dapat dita nama jaloi mana. Duk 10 tahun. Jumay mana mulak. Alaniaha namang ina. Alanina marsahit inongna. Tidak dokter tuluarinay na maumur ninong niyo. Dangi mulak may mana alay dinasahati mana dijabi sudi mamabursik ko ni mana. Alay nakpesong ni dakat si rohana. Dijumpai nung naon dok ma tu keluargana dok tu tulang na neng tangyak konokku inongon alay ro tulang na dok dangboy tongonom mulu hutangyak ko ninongom melum wah jadi di dok ro tulang na saunon mulu ditangyak ko melum inongmon sudah hai mengutut Tuhan. Alai mulu orang malu binong mon mulak ko rak musedotan. Martangiang may mana tu debata sabil marwaso mangidup gugu mangidup pengurupion asa malum inong. Alai sudah ke keluarga na martangiang dang manginohon asa malum asa mate. Inong nom. Jadi tarida may si amanginang tangyang nise na toho debata nise na debata na situto. Yari patuluhon malum mainong naon heram masudia na sida ak keluargana do tulang na jala songon na perjanjian nak kaning mulu malum ikon masuk Kristen jala terjadi masuk dihamu manami na namin na hinaulungan. Mauliate tadok songon na idok na nakaning mertua mahita ala naung tibu tatad da debata ngatibuhi ta magabi halak Kristen. Tada tua dia mah. Alana debata nasi tong do debata sito palangit do debata nata sobba ima Tuhan Yesus. Dihatani debata anak kaning na mandok di tema na lao si lima ngata tangihom maibana ay debatado imana gabi tema dihita manginang jalamulo tabereng labatan ni hata tangihom ma boy dido adong do buy mabigi suwaro lapatan ni tangihon nabaduahon mabigi kabar jalan nabataluhon mabigi keputusan dungi lapatan na papaton mangului mangulahon na ni tangihon. Jadi mulu didok tangihon ma dakolan mabigi sajo alai mangului dohot mangulahon na ditangihon na. Tak kolam mabagi sabing ibige nga dung ibige salpo tak soni. Ala naido nanido ni debata anak kaning. Aya anak kaholong oddo anak kaholong aku tangiho kamu maimana. Dihata tangiho kamu kan hata na manuru ulah kamu ma
akan nanidok nai hidup. Jadi dia mua manami na hinahulungan. Terus do dihata nanidok ni debata di son mulu tabereng di buku ni si Matius bidutulu ayat 10 tulu di dok odo anak kaholongaki halomuan nirohaku do ibana. Jadi dung di si Yohanes si mana ngani do debata ise de Tuhan Yesus. Ngatibu di bawah tu kasih sian nai ise do Tuhan Yesus dang jolme biasa debata do mana debata si balua si to palangi do tan odo mana alain pesongoni jo do kasih siani lomus rohana godang do nasida dang yakin dak persea dia kapabahenan ni Tuhan Yesus malah merpangiduan do pinasida secara perdagingon lana si hol rohana sida diharoroni Tuhan Yesus gabe raja di Portibion Herodo si Yohanes do si Jakobus ditugihum mainana mengido jabatan Tuhan Yesus artinya di siya manginang dan jabatan dung di penuagi jangalay muludung gabe raja ho Tuhan ingok ma bay masada nakon di siya mumu bay masada di siya pirang ninda inong ni si Yohanes alana inong ni si Yohanes si Jakobus merpariban dohot si Maria. Jadi dia mua manami di si buy do peberengot tadang di tada nasida doho sitong isi Tuhan Yesus. Bahkan nunga disukut Tuhan Yesus tu si Petrus. Ninna roham isi duau. Kan itu suku-suku ni Tuhan Yesus tu si Petrus. Jala didok si Petrus hodo debata si paluai. Jadi dia mua manami nahulongan alai dukung holang siya ni di pabuat Tuhan Yesus ma buah-buah na perjulu na laumate imana kuolak kumokop akajolma ahama didok si Petrus. Tuhan Yesus dauma akan si songoni siya ko Tuhan alanya alana nang iboto imana isi Tuhani tang ditadai mana do si tong dobe jalan nang ido di hatana anak kaning dina diberang imana nama sai dibereng hasangapon ni debatana mermuliai ido imana nakaning guru dengan nai di son hubauli hami ma di son sopo tulu sada di ho sada di si Musa sada di si Elia ya mua manami na hinaolongan nang imana do pe manggorga nang imana do pe mangatur debata pantas do hita mangatur Tuhan. Pantas do hita mengatur debata. Deko kita do diatur Tuhani. Deko kita do mangului hatani Tuhani. Dia mau manami na hinolong. Mulo martangi yang pehita sejud do songoni. Ale Tuhan leo maon. Inna hita Tuhan. Ale Tuhan mulubui. Pasau mana di rohki. Jadi gabe hita do mengatur Tuhani dan gabe Tuhan mengatur kita. Alani do benagodang akan natabang ido tu debata dak saut di baliau debata alaniaha alana kita mengatur debata songo nak kasisian anak kaning naing nasida mengatur debata naing hatana lau begion ni debata
Hape sebenarnya ikko debatano mangatur hita, ikko suara ni Tuhan itu nalau begi utta. Asa mangulu hita, dalam mertua. Jadi dihamu manami hinaulungan. Ido nanido ni hatani debata. Molo tatangihon hatani Tuhani. Taulahon jala tahanguluhon. Tarulidame dohot pasu-pasu mahita. Jadi ditikina mersai tawa manginang na di rumah sakit selama 10 hari. Baik kok kamu mah pola na di kamar do subuh manang tu dia kan. Keluar. Pola na di kamari, Pak. Jadi diari paupaton hubigi suara ni rohakku nai di sahapon ni debata suarai asing sian suara ni pikirakku dalam mulu hubigi ro mobil nama sirene bah kalau mati nama harwawan rohakku kan alai romo si suara ni rohakku bahasa umma biar mati aksi habiaran hamatiani alai dang mati do beho pamalumak kudoho ninna Tuhani ima di suara ni rohakku alai ang do suara di pikiranku sero habir lagi binigi tikini tang pigaliling kung masuk rumah sakit mati mau sa inang padita nyonya Erel tubing tong alani sa si somoni bangun sedut Tuhan rohakku alai suara ni tod dini debata di bagasa rohakku madok pos maroham pamalumokku doh jadi dia mau manginang mulu ditik diari perjulo satu paro ari paunopon tangyaku udok matu Tuhan lehom madiau hamaluman alai diari pabitu hordang songoni betangyaku mau lihat madiho Tuhan nunga dileho ko diau hamaluman imah mau percaya mangina mau lihat ma Tuhan nunga dileho ko diau hamaluman pos rohakku dihatam doh dijanji jadi dia mau mana minai naulungan disomma ikupuy tabedahon suara ni tordini debata nama makke rohata dohot suara ni sibolis nama makke pikiratta ise maralo doi suara ni pikira dohot suara ni alani nanang sidonok kutu hita manginang molo totong do hita marpos ni roha di debata jala totok kita marpangusan dea tutuhani tatangihon hatana jala taulahon ni di parngoluotta taruli masuk dalam molo tadok sonai dok ini hatani debata di Yohanes 14 ayat 15 molo na holong dorohamu na diau rado tamuna do akka patik kuninna jadi amanginang tadda ni holong ni rohatta tadda ni hapor siaot tanamar Tuhan Tuhan Yesus ay mana do debata na sitong imana do debata sito palangi do tanon dangarong habis siya biaratta bahkan hamati ani bedang siya biaran taulahumma akka nanidok ni Tuhani jala didok di buku Nabadia di Amsal 10 tolu ayat 10 tolu mulo di atabada di poda ni Raja Salomo anangise naso perduli di hatani debata mangago dirina sa bingdo kaya yang ko halak na magkabiari patik maruli upado jadi manangise na manangyan natin debata maruli upama nasida
Jalaon na madami na sumurong sa debata, pasu-pasu pardagingon ng pasu-pasu pato Diyo. Amen. Martangya kita. Mauliate madihong debata di salah hatam nong di patol haso dito nga di punguan nami. Pos dorohan nami tudimi na mga manuaton na masahapon hatami di bagasan roha ng pikiran nami jala to din ito tong mangula di bagasan roha nami manugu-nugu hami doh mangajari hami mangulahon songol na niulahom mo sa marmulia marsangap oleh Tuhan marhiting ulu nami sa dongi huwatiada kok kami Pernggulun nami tuak kadungan naso porset ho. Mauliante madihwali di batang jaloma tangyang nami naupasatami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus si Pangulu kami. Amen. Asa rimma ita salu na jongjong. Hidup kata ni Tuhatta Ulo na holong rohamu na diyaw rado tamuna do akapatikku. Amen. Tapuji debata. Kamu mahatani di bata jalo mapasu-pasuna. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Holong ni debata ama. Ang parsauran nito di purbadia. Menamian mendongani mamasu-masu mangaramu tihamu. Siatikion sugut sa rudi ang uluan sa liling-liling na. Amen. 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 Shalom. Oras malita salud na manginang.